Joto no aini channel wo taoh waiha phai kaham yaphaih phi ou. Ang tini yo nrao buskang wo video keha tui phai ha. Bo khe chini Bru Hills Region Joint Committee, chung para khongchaihma boro wo chini Bru Hills Region hing ye chung YBA region khalaimo tong ou. Boro wo chung keha kaham ni baoh panda wo kthumlaimo panda keha tongphi ou. Tini khe date khe ba le 21 tarik, 12 mas, 2024, bar khe Sonibar. Akhe zaga khe ba le Senapara. Hing khe chung achouhlaimo nouh khe Dayarai Reang hing bini nouh wo. Bung khe taoh kha taoh wo chung song snamlaimo ni bsing yo Bru Hills Region wo chini region ni committee, YBA body, region body wo khe bung khe secretary wo, assistant secretary wo mai sing ou. Hing khe boro wo bo panda no poila nching yo kathaoh ya ha ni tuithenai khe ba le Senapara ni Chudri bung Dokirai Reang, bung khe aro para ni Chudri sei. Khe nrao buskang wo ang thaiha thai ni kautma kaham bai khnathao jati no taoh sisa kha kanaima bai uaingsouh le nma kautma thaiha thai ni sa ye khnari ni hing ye bo video snam ye tuibi mi sei. Ang simi rung mi, kau sa rung mi, lam sa rung mi, abo kau pho nung ya. Khe nrao joto jrom sing ye nailai di, tini ni video clip rao pho samaha ang phnuh ye ri nai. Khe bo video ni bsing ye no chung rungwanaima bai siyanaima rao pho no chung mai nai. Akhe je siyama brouh siyanai, rungyama brouh rungnai. Hing khe chung boro wo tmajama jora haba tui ye tangsa phi, akhe Bru Hills Region wo YBA ong tongnai rao le tma jora tang phi hingmo ma rao pho silai mai nai. Hing khe boro wo YBA thaoh ya, chini Chudri, customary law ni chini Chudri mthoh, bo Bru Hills Region ni Chudri mthoh rao brao pho no aro wo kau kti, kau dua do ri sing khruh ye. Abo ni khuiphi ye para gboing gboing ni houhgra kaham rao, hing khe Bru Hills Region ni YBA ni advisor rao kaham rao brao pho no phai ye ro kau dua do ri khruh ye chini joint committee chung khelai phi mai ou. Aro mi bari khe khakchang song ha khe ma tongphi ou. Chung pho aken tongmung aken chámung khe ongsi ya, taoh khe haba karuh karuh khe no chung pho ongsalai tong ha kluh kluh. Khe tini yo chung agenda tui ye salaimo kautma nrao no sa ang sa ye khnari nai. Khe ang pho pah bkha wo toingpai mai ya, aini boro wo sa soi toimo abo no se sa pore ye khnari nai nrao no. Tini ni agenda number 1 khe ha ni kautma. Ha ni kautma hingmo le tma hing khe chung sa pho sathao thaih ya, hing khe saya pho no pai ya khe nma kautma rao se, tma ong mi hing khe nijer chaya mba de ong ha, hing khe being bai burdi khe ye belao ye toing ya mba de chung being kau no naimai ya de ong ha, nijer siphaimo kroi de ong ha, nijer sisamo kroi de ong ha hingmo ma rao. Abo jama kau rao no se tuisa ou, abo kau khe chini yakpha wo tongmo ha nouh rao pho being thing yo klái thanngma ma rao. Abo rao no chung brekhe chung drao ri laruh mai nai, chung boro wo jati thangha kongthai bara sroh khe ye ong tongmo zaga wo being tre jat ni gboing dopha ni brouh rao hahsoing thanngphaima lama rao pho de ongsao nang nuh hingmo ma abo kau rao no tuisa ye agenda thaiha ma wo khe salai phi ou. Agenda thaini ma wo khe YBA samoha chung tola klái tongmo ma rao, saohthaih thaihlai ya khe ongmo rao, taohsa saohthaih le nma hing ye abo kautma rao no pho no chung agenda thaini ma wo khe chung kautma khuisoing ye salai phi ou. Aboro nching yo no chini Bru Hills Region YBA committee body rao no pho no taha chung skang pho no active kroi ni ya, saohthaih ya ni ya, tang ya ni ya, brao pho tang ou. Are phi pho nouhkhong wo áda ha le chini bajama dol wo le nouhkhong kaya bai chih yang nai pho tongnai, chorai baihkhlai kta pho tongnai hingmo deing yo. Ada brouh khe skang body kchamo hahsoing ye tang tongphi pho no, active khe tongphi pho no, brao kaya chuh ya ni karon no pah zaga wo thanngsoimai ya, hingsoimai ya khe pho ongmai ou. Abo khe ongmai khna hingma chung ou, abo baoh ye je abo dei khe nai rao no khe bo chung songslái no lalai ha. Boro songslái lalaimo, bo agenda thainima wo, YBA ni kaukma salaimo wo songslái lalaimo khe, president le Bromnang Chomendro Reang, bini para khe Santipur, bung no president tong ou. Khe secretary no chung ma sláilai ha, skang khe Molendro Reang Senapara ni. Hing khe bung no slái ye taoh wo khe uchih ha chung Rema para ni Rotendro Reang no chung secretary wo songlalaiphi ha. Akhe assistant secretary skang ni abo chini Santipur ni Gobindo Reang, hing khe bini bislái yo taoh wo chung songlalaimo khe Dayarai Reang, bung khe Senapara ni. Abini khui khe vice khe zaga no tongkhou. Vice chung songlaimo khe ba le Chondromoni Reang, Tiapara. Bung betha skang khe advisor sei, taoh wo bung betha brouh active, kau lam sa ni, ku ni krung, phrung mleh ni krung, bung keha houhgra kaham boro wo. Akhe treasurer rao khe chini Zion para ni Bromnang Jogot Reang. Akhe advisor khe ba le Senapara ni Rotonjoy Reang. Ar khe no bo committee body tre member rao le sa si ya, hing khe je bo OB OB ongnai rao, brao no chung asuh khe no kaham khe taoh sisa bo YBA no haba le ka no tong ha, are hingphi pho taoh sa khuba chru yakba chru hingmo dei khe ye chung haba kalai man baoh panda wo tini uchih yo songchaih lalaiphi mai ou. Khe bo agenda kenoima ni bsing ni kaukma sku bo le. Khe agenda kethamma khe chung area development chung brekhe khelamai nai. Chini para khongsning khongchaih ong tongnaima chung jater phuh wo chini ada khe ba le chung forest reserve wo kláising tongmo, ada khe bo khas zaga khe ye bo Bru Hills region tauha wo bukcho bukcho khe baoh tongma ma chung pho brekhe ye krungha ni dei ong nai, brekhe thangha ong nai, school kroi school ong nai, abo dei khe ye chung sorkar borkar bai pho brekhe ye chung krunglai ye bono taoh sisa haba tuisa ye tanglai mai nai hingmo ma abo kau rao no pho houhgra kaham kaham khe nai rao sa ye khnari ye tini yo chounglaimo kaham khe chounglaiphi mai ou. Abini khuiphi ye chini sudu bo thaoh ya politics ni line yo pho bo kautma no tui mi hing ye chung politics line yo thanngmo kau phung ya, are phi pho no chung Chudri Mthoh bai, YBA bai, akhe tre chini Bru Hills Protection Committee bai khe ye chung bo songtham songbroi NGO no lasing ye chounglaimo GP rao no pho chung chini Bru jate no being kchar wo thamso peha chouh khe ye, thamso buk bai, akhe muitu ong khe chung dalao ha kaya ong tongma zaga rao wo chung pho brekhe ye kchaih khe kau baha kau thanng ha khe ye GP rao no pho chung pho taoh sisa chini sampha rao wo tuibi ye kaham khe chung yakmar maimo khe de khe mai no hingmo ma rao. Hing khe GP ni kaukma, gau panchayat bon kaukma rao no pho tui ye salaiphi ou. Khe bo agenda mungbrima wo no tini ni kaukma joto suh kaham hamya chung salai ye bairalai ha. Hing khe boro ni bsing yo nrao no makchaih ruhmo. Hing khe bodei khe no chung haba kasaruh kasaruh khe ongphai ha, bo le chung keha siphlai tonma, nuhphlai tonma, akhe siya rao siyanma hing ye joto no video banao ye keha ma phnuh mi sei. Hing khe joto pho kaham poto no khe bo snung le nai, hamya poto no khe bera le nai. Bodei ma rao. Are hing se ang choung ye video banao wo, ang simo rungmo tong mi, are hing ye ang bakhan sa keha tomari khe ong ye banao pho no ong ya. Si pho sipai ya, rung pho rungpai ya. Are ong mi nrao sahka wo ang khoma pho no saing ou. Khe boro wo chini Bru Hills Region YBA President bung saohthaihmo bai khe ye, chini tre samung rao pho haba karuh karuh khe ye bung tuithemo kaham ongmo bai, bung saohthaihmo bai, chuya cháya khe ye bini nouhkhong no bung naislai ya khe ye, jati ni baoh wo hampanda samung tangmo bai khe ye chini boro wo skang skang le chung spo spo, buktui sono chudri chá thanng, khe para le bsa wo tang yag hingmo ma rao pho si ya. Taoh wo khe chung cheihkhouhlai ye, naikhouhlai ye, chini bromnang Chomendro Reang ata bung, bodei rao no saohthaih ye, mkoih kruh ye, naichom ye, bodei ma rao le chung siphlai tongnai nang ou, ksung ksung pri pri, mchoi mchu, saoh nching yo, khe khnang bora rasi jora pho chung si tongma hing ye, bung banao ye, snam ye, taoh wo tuisamo rao chung sisa khnalaigra na. Kaham para ni para tangmo khe ba le, bo chini report deing yo ong khe, chini Bru Hills Region President bromnang Chomendro Reang bini thing yo report maimo deing khe 15 tarik 8 mas 2002 wo Kaham para no chengsa ye aro wo Bru para sna phi ou. Abo wo chudri cháphi tongnai khe ba le bromnang Binonjoi Reang. Abini karbari khe ba le bromnang Khumbajoi Reang. Ar khe ye para boi para boi ni chini chudri karbari abo ni sono khe ar khe chá ou hingmo ma rao soi tong ou. Akhe Santipur khe ba le, Santipur raisamo para khe 10 tarik 9 mas hing khe 1953 boro wo raisa ou. Abini khe ang phuh wo chudri cháphi tongnai khe Joy Bahadur Reang, bung se chudri chánang ou. Abini khuiphi ye, karbari khe ba le Santipur ni karbari khe ang phuh wo Bataham Reang, bung se karbari chánang ou. Abini Hakchem para, Hakchem para le buphuh wo khephi hing khe, 18 tarik 7 mas, 1987, 1987 boro wo para chengsa ou. Aro wo chudri cháphi thangnai khe ba le, Prodonyo Reang. Abini aro khe brao khe report wo le karbari le kroi. Abini khuiphi ye Boikhonto para. Bo para chengsamo khe ba le 7 tarik 8 mas 1995 boro wo chengsa ou. Aro wo chudri chá thanngnai khe ba le, Nobodip Reang. Karbari khe ba le Asa Chondro Reang. Are hing ye boro wo report wo meh ou. Hing khe 5 number khe Zion para. Zion para khe 30 tarik 8 mas 1940 boro wo khe Zion para sna phi ou. Ang phuh wo khe chini Bru mung pho thaoh ya, chini takhu skam rao pho no tong ou. Hing khe aro wo chudri chánai khe ba le, Dapharai Reang. Akhe karbari khe ba le Rukia Reang. Are hing ye report wo si yag ou. Akhe 6 number Tiapara. Tiapara khe, 13 tarik 10 mas 1940 wo para chengsa ye ri yag ou. Aro chengsa ye brao para railai ou. Hing khe aro wo chudri chá tongnai khe ba le ang phuh wo, Jurdo Ram Reang khe karbari khe report wo kroi. Hing khe Senapara, Senapara khe 29 tarik 10 mas 1933 boro wo raisa phi ou para. Abro wo chudri chá tongnai khe ba le Wamlihha Mpha, bini mmung rao buju mai li ang thanang khna, kma mi khe birat baluh thanng ha, Wamlihha Mpha hing ye bsa mmung no ri yag ou. Hing khe karbari khe ba le Dino Mpha, are hing ye report wo mai ou. Akhe Remapara, Remapara khe 17 tarik 11 mas 1947 boro wo para chengsa ou. Aboro chudri cháphi thanngnai khe ba le Oboiham chudri chá thanng ou. Karbari khe ba le Khondiham Reang bung se chá thanng ou. Ar khe ye no bodei khe ye skang taoh wo chung bodei khe report rao lalai ye khusalai ya ong sing khe bo kaukma rao pho chung si pho si ya, being bai sung phi pho chung sorkari borkari khama nuhma, ar khe ye sung pho chung samai ya. Khe taoh le chung bodei rao pho no, chini YBA hing ye bahcha sa ye, bodei ma rao no pho no, houhgra kaham rao, ro wo tuithe tongnai rao, ro wo bo Bru Hills Region no mpha mma khe ye tuithe tongnai rao brao ni saohthaihmung bai khe ye, asuh jora khe ye chung haba kasa ye nuhsa ye phaimaimo rao, brao sahka wo Isor ni thing yo asirbad saingkhruh ye brao no paiphlaimo hambai khakchangma brao no yaphaihphi ou. Khe tini ni video bosuh no ong nai, tre buskang wo no je maimo sing chini Bru haba kamo Assam wo tongnai rao, Assam hathe tongnai rao, Bru haba kamo rao joto suh ang maimo jora wo nrao buskang wo tuibi phai nai, nrao nai tonglai di, aini channel no support khelai di, ang no nrao no nangkhruh nai hing ye palma saingphi ou, khe bo video no kathaoh ya ha ni nai tonglai di, bo joto suh sapai thanngmo ni yakgu wo tini ni video clip rao, tini chung soba wo onglaimo rao, panda wo tma tma kau salai, abo ma rao ang si ya rung ya hing pho, ang kaukma samo rao pho nrao nai ye tonglai di. Hing khe boro wo ang kathaohmo ni kaukma thaiha samchumo, chini Bru Hills Region wo Assam ni bsing yo skang thaoh wo chung YBA conference khe ye bahcha ye, khubachru yakbachru khe ye bajama, chung srangmo bai, mkoih srangmo bai, yakoung srangmo bai khe ye chung bahcha ye samung tanglaimo ni bsing yo, kraoh kaham khe taoh wo jora pho tuisa ye chung tuimai ou, Isor asirbad rimo ni bsing yo. Khe boro wo chung no kaham khe ye nangkhruh tongnai chini Assam, Bru Hills Region ni bsing yo khoh tongmo chini bromnang Kaijoram Reang, bung chini Assam sub headquarter, boro wo bung vice ong tongnai bung tini yo chini YBA mthoh rao no region ni bsing yo bung rang saisiba, bung khakchang sing ri ye YBA taha kraoh khe ongmai thou hing ye bung nangkhruh ye boro wo yaphaih ye riphi ou. Are ong mi bung no pho bari khe khakchangmo kau sa ou, tma ong mi hing khe bung kaya chuh ya, abo ni khuiphi ye, chung thanngmai ya hingmai ya ong tongmo rao no pho asuh khe chubachu ri ye, kaham khe ye, jati ni baoh wo bung keha thong khe ye, yachaoh ye, tuisa ye chung no taohsa lama lam klau kaham khe hinglai man baoh panda wo bung chung no nangkhruhmo ni baoh panda wo. Hing khe boro chini Bru Hills Region wo tuithe tongnai bromnang houhgra kaham rao no pho khakchangmo kau sa ye bo video no nrao no nai tongnai hing ye ma kaba ou, akhe video clip rao no pho no nrao no samha phnuh ri nai, nai tonglai di, joto no nai nai hing ye ma kaba ou. Bahcha nang ya, pura ong nai man bo panda wo taoh wo prathana khe ra na, soi ya tonglaigra di. Taoh wo skang prathana khe ra na. Bahchalai di. Taoh wo prathana khe ra na ne. Taoh wo prathana khe na. Mano tui ye kauma salai nai. Abo khe bo ha ni kaukma no tui ye salai nai mani. Taoh wo joto pho sasraolai ye, je sinai tong khe, je sinai ching yo skang khe ro, naramai khe hamban do. Skang bahcha ye saspai ye abo no. Mano chairman. Bo 2021-22 wo khe Assam surveyor, jang bo Telkata, Karot, bsing yo par Hapchempara souh ye chung Assam surveyor. Aboro pa ha su ye satellite wo khe ye central government thing yo ma kari ou. Are ong khe abo khe Bodoland bai thanng khe semai wo bsing yo khe ha, semai khemo taklai yo bsing yo ajang khe khe khepai khna hingma chou. Ong khe taoh wo khe bo chini Hailakandi district wo pho souhphai ha. Ong khe bo khe reserve ong ya mani khe ye khas zaga no, abo no pata khe naima. Ong khe khas zaga no chung pata khe nai ong sing khe net wo le kaha, abo chini haduma wo khe chung tribal rao chung tong ou. Chung tribal rao chung tong ou, chung khe systematic khe brekhe khe hing khe, ada brouh khe bagan. 3 bosor ni painai brouh khe, taoh wo khe mosoma rao khe, abo no khe brao pailamo ni khe ye lekha soi ye, chini bru khe siyan bo panda wo khe, abo no khe brao khe pata khe ye la tong ha. Tiapara wo. Habala no, hing ye ye ching choung ye mungha pho no sakhlai ya. Khe chini para houhgra pho no haba le la khna. Are hing pho chini para pho wo bo khupo la pho mungha jai kroi, khupo rao khasa khanang para pho rao mai ya ongmo dei wo, ekdin khe ching bo daya bai salai ye, phai di mthuh phainai tma brekhe ye, patuari rao le brekhe ye haba la phi tong. Phone jora pho khe nai na, phone number maikhouhmo tong khe hing ye, phone khlai nailai khe, taoh wo Danapur wo boro wo sur tong ou, nrao hathái yo pho chung thanng sa nai, nrao ni headman rao se ching bai jugajug tong nai, are hing ye sa di, are hing ye sa khe headman no pho no, ang pho no ma sam dei ong ou, bo chini chudri no pho no. Sorkar wo klau ha. Ro pata ri naima, sua naima, biga bang thou, biga ching thou, sua naima, chung no lama phiao ri ha. Lama phiao phimo se, kaisa sro ni yak wo klái naima ha wang khe ye, nuh no tong. Omo bai se taoh wo chung sai di khe tauma tausa kma di khe chung sai di khe taoh wo onglai tong ou. Tauma maha ni bsa 10-15 khan kau abo taulai maha chouh phai khe bo chu chu phu khe baira khai de ong tong se taoh wo. Khe abo no chung taoh wo kra khe la rao ma khe tma khe taoh samo hing dol. Dol sara le chung ma. Dol khe tongphi nai khe brekhe tongphi nai. Dol bai dul lai tongphi nai khe tma ni chung kau ba ha no. Kau ba khe phaiphi ar mano taoh bo brekhe chung committee hing ekjon chung bagra dai tongmai tei nrao. Ang ekjon bo Bru Hill Tribal Protection Committee ni ang ekjon president se. Joto khasouh ri ha, ang president ongmo bai ang samchuh bo khaphang no tui khamai ni ma aiphuh khomota ka ya. Chini Bru Hills Region ni YBA ni president, bung ni je chung bung no sungsa tui. Omo tma bo ye, chung tma bo sungsa ma tui ni tma bo chung committee banglai ma tong. Je YBA committee bang bai le chung dol kasouh le mi ang phi ya no, jang chini joint committee pho tongphi ha, jang protection committee pho tongphi ha, tongmo bai se bo chung bo hadumo bo taoh wo chudri committee pho tongphi ha, omo bai se chung committee kebroi kau. Committee kebroi yo se chung soba meeting khe ringlai phi, chudri committee, protection committee, joint committee, YBA committee. Bo se chini bkha le la ha se. Yakoung pho kong ha se, bo se bkha le la ha, bo se chung mdei bi chung bangma khe tong ou. Ongmo no se chung brekhe ye phaising la nai khe, nrao taiphuh jang chini mannang Santipur para ni chudri kta, bung sa thanngmo nrao ni YBA kau ba khe bahcha ra di. Nrao YBA yapri tha khe hing ra di. Chung no phung kaham phung kaham se. Bo se kintu chung YBA hing ong tongnai rao, chung baja rao. Je tong ata upojukto ta hing taklai 18 bosor kaha ain vote mung taklai kari tong ou. Je somoi yo taoh bung bortoman ro para kroi, bidesh thanng tong ou. Ong tong bidesh thanngmo souhphai khe, ate zaga soba meeting wo hale hing khe hindi hamko. Ang phakhnamo bai lung ya phai di, bsa rao tui rao no pho thanng khna nai hingmo ma chini mpha chini bsa rao no thing thingmo khaphang nang ra kho. Ek number aro souh thanng ra mai khe se dol thumla tang ye. YBA la sing ye uchih ano meeting khelai phi di, abo para boi budget khelai di, jayo no saisi ba, boi khon to saisi noi. Kau wo na ain ne, abo khe para boi, abo para boi ni headman chudri no YBA thum phu no budget pho baoh ye phailai di, para boi yo tlang ao ri di, abo hapta chung ni buskang wo de o, abo khe pucha joma khe nai, khelai di, je nangmo ajang ha bung wo. Thanng nai ma khe abo pho joto le thanng nai nang ya. Para boi ni headman YBA rao houhgra, abo khe ye nao thannglai di, mato jepho para boi ni thanng chounglai di. Keha kene ni muhkhang juda, dol ni muhkhang juda se, akhe protek mani. Hing khe chung para boi branch pho tong ou, akhe region hing pho tong ou, Tripura, Assam, Mizoram, lasing ye chini bo Bru Hills Region, YBA rao samung tangmo le kaham. Brao le Assam le strong khe tang tongnai rao se hing ye, pa zaga wo le khupor rao le ksaih ye tongmo nung. Bo sa are chini sompoti phung ha, chini aboro wo sorkari ya mani bo panda wo baidho khe rima zaga. Aboro le pura puri daito tong ou hing ye sorkar pho, SP ba DC, bung pento saruh khaohmo se chung no. Aro bai ye bo ni kau no lagatar wo nrao tui ye ta hing ra di. Bo suh jora khe nrao phai ye saphaima rao le birat kaham song ha. Nrao le pura puri mai nai bo. mai yagma ni odhikar tong ou hing sa ruh khaohmo. Abo no chung thanngkhaoh ye pho taoh waiha jora pho thanng ye pho chung tala bikhe mai ya, mami khe mai ya. Dol kroi, ang sa ong tha. Rangkho poicha kroi, ang sa ong tha. Sa ong ni samung de boba, bimani. Ang sa ong chu ha man de, bimani. Joto bo pa haduma tau han ba panda ham panda joda, jodi yo khena mai sing khe, thoi ya pho, mung keha jeng no mai nu. Chung joto nang ou. Chung thoipai thanng pho, msu bsa, bobisot no tongthai kaham. Kathai kaham khe de khuinang mai nu, mma jora wo saohthai ye, bkha ri ye. Bo sujatma ni daito keha mai ma tong, tang ye ma tongmo dei le. Bo lai ni, sori ni, sompoti le asuh si ya le, aini jati ni karamo ni sompoti le, ani mai ye tangma tong si, mama kha khong kha ri kha ye tang tongmo dei yo. Arpho chung phaimai ma kroi khe ongthou se khe, mama kaya khe dai bu no. Yar khe, bkha ri ye tang mi khe asuh jora khe tang sa. Khakchang ma joto no. Ong ba ye chini bo haduma ba, chini haduma kho ye chini Assam bsing wo lasing ye bsaha samung bung kaham khe ye tang tong. Taoh wo pho YBA kroi zaga rao wo pho, buktui buktui zaga, bu para rao wo YBA bahcha ri ye samung tang yagmo gbangma ching nuh ou. Group rao wo pho ang nuhsa ou, ang bulia hing pho khakchang ye ma tong ou. Ong ba ye, taoh wo bini loge wo bihih bsai ong nai president secretary. Development ma hala chini area wo. Bo ma kau no chung tui nai. Abo mi ta le, bo NGO kebroi ne, bo kebroima chung kau baha ekdom unity nam se. We need unity hingmo. Unity is strength hing le ska. Abo mo dei yo chung unity ong khe chung majama mai ya tong. Abo mi member election ching yo, MP election jora, conference nai joint committee onema bo buskang wo information ri sao nai ang 27 de ong phuh wo, are ong phuh wo khe direct media nung sanchu ang. Media nung sa ye chung songothon kebroi. Taoh bortoman no chini 24 crore bo lama phung tong ha. Abo ma tini lasimo hang ye. Taoh lo boro ang joto suh memorandum rimo mobile wo pho tong ou, MP rao bai salaimo pho lo tong ou. Budget ramo. Agenda keha ma poila ni khebu ha wo ni kaukma wo ni tui ye salaimo agenda khe Bru Protection YBA, YBA Region Committee bai para ni headman rao no kau yaphaih ye tui ya ha. Khe agenda kenoima khebu YBA secretary sláilaimo khe Dayaram Reang, assistant secretary khebu RD Yakchoria. Khe YBA rao no rang nouhboi 300 khe ye nouhboi rang yaphaih ye ri yag nai. YBA rao no 5000 rang ri yag ha Kaijoram Reang, YBA Assam ni state level wo tang tong bung khe samung. Vice President. Vice President. Khe agenda kethama khebu development kaukma no tui ye ni YBA rao yaphaih ye ri ya ha, YBA rao no development pho. Khe GP agenda kebroima GP ni kaukma khebu janja ni para ni headman rao ni thing yo daito yaphaih ri ha. Bosuh no ha tini ni meeting le, 21 tarik 12 mas 2024 wo Senapara wo nuh khebu Dayaram ni nouh wo. Khakchang ha joto no. Chini